Bacumbu urang lah mah, sayang ah. Wah, maliang ini yo utak anak aduh. Ah, tumbuk sajo tu. Namo yang pun tumbuk ah. Bak namo tumbuk. Bang, bang, bang. Manga? Ndak ado jalan lain, Bang. Ado dah pauh tu, Bang, ah. Patah iyo mah. Deh, baco lo tu, Bang. Eh, beko nyo palak lo, Bang. Eh, tu baleh, Dik. Abang di situ main wifi besoknyo. Deh, nak pakai hotspot lo, Bang. Iyo tu. Ayo. Nak bayar? Woi, siko lo. Anu tu ka baco borong lah. Nak ngamek ang sudah. Maliang ah. Manga dah? Ngangak ngang duit tu. Cik siko dok ngah. Tu ka baco borong lah. Eh, maleh, Bang Mada. Beko udah mintak lo jatah preman ka awak. Batok. Bakecek udah preman, Diak. Asal Diak tahu, Diak, ah. Udah aku paling jajuk urang wadah marik preman tu mah. Udah aku udah pauh. Udah yang macik kawasan Pauh dan sekitarnya. Nan tahu Diak tu. Alasan udah mamalak Diak tu nyo untuk kebaikan Diak nyo, tahu. Ko nyampang ado Diak, ah, beko di situ urang mamalak Diak, urang ngompas Diak. Silakan nolongan. Udah nolongan kan? Yo, kalau lai pauh, kalau ndak pauh tu ndak tolong doh. Mati deh urang, ndak mungkin kan. Deh, buliah tu yo, Da. Makasih yo, Da. Salah sangko salamo ko, Da. Santai, Diak. Dah biaso yo. Dah lacuk lo itu. Dah melakukan kebaikan tu memang dah suruhan Diak. Intinyo dah ndak preman tu, Diak. Dah pauh lah. Yo, kok muncuang yo lah panek icek Diak. Ado pitih labiah tu. Bara bana, sabara ado sana, ado lah. Kok ado ape-ape dijua lah. Eh, pitih kalua ajo lah mah. Pelah. Udah. Ape ajo dah.